Yun mga amigo. Kami uuwi na. May soft drinks pa oh. Ubusin lang namin tira. May soft drinks pa si boss. Oo. Amigo, marami mahuli mo amigo. Ito amigo. Yan si amigo Kamuratal. Yan, dami oh. Sus. Shout out mga amigo. Yan, si amigo. Nakaswerte rin. Fish on. O, kunin mo na amigo yung aking bulati doon amigo para okay ka. Oo, may tira pa. Amigo Nilson. Shout out. Yan. Yan si amigo. Si amigo Kachoy. Shout out amigo. Shout out mga amigo. Yan. Harvest yan amigo. Amigay pa yan si amigo. Okay. Si amigo pati yan amigo. Marami yan. Yan o. Ayun, ayos. Kaganda. Ang dami. Harvest. Nakachimpo ngayon. Sa Wonder Ilog lang to. Ayan o. Yan ang huli ko. Amigo, papalit na amigo. Kaya amigo. Papalit na sangdaan mo amigo. Ay wala akong amigo. Magkano to? Wala. 30. O ito kay amigo. Marami rin yan. Amigo pati amigo. Amigo. Marami rin. O pre ah. Yun. Walang bayad. Yan Yes. magbayad na si Katsoy. Oh. Si amigo ang lito. Tayo dito. Yun o. Ayan, nakarami to. Swerte to kanina. Daming huli. Panay biwas dito. Ayan amigo. Yun o. Pare-parehas. Amigo, salat amigo. Mag-SS na tayo. Mag-SS tayo amigo. Itong Tisoy Anglers. Talagang harvest to. Amigo. Salat amigo. Shout out amigo. Pati yan amigo. Huli mo amigo. Huli check daw, Glenn. Ayan o. Dami o. May hito pa o. May sabay sana doon kanina. Oo nga, busog pa naman. Ito ang master ko. Pati nga master. Ang kanyang huli. Singgiro TV ka na dapat, hindi ka na amigo. Oh, ayun, kalahati. Amigo. Oh, amigo siya na amigo. Shout out Yan. Bobby. May yelo pa kayo Tapos kustan? dito, yan. Ito na una yelo na. Uwi na kami. Shout out amigo. Uwi na rin. Yes. Tara. Baka abutin tayo ng ulan. Amigo ang kuning na Tisoy. Ayan. Amigo, ikaw pala kulang. Nananahimik lang ako amigo doon. Pero kalahati pa rin. Thank you. Uy, nauda na Roy. Alak kinapura. May bugal na yan. Mamalit siguro amigo. Kanina pa yan.